Karanggas ti kaduana eh. Kaod na kaod. Dua sulop lang mo ti makakaod na. Sila. Damdama ka, wala eh. Kamati na lang sa atal. Sagay na yung nagbatik. Ito na niya matasakay. Pero, pa, ang libas tayo duwa kaban. Why? Ti kaban, kakasi lang ang kita. Tama. Uray kang matahak. Tikas paray, nagsakit ti sikot ko. Sublatan kan tao. Sublatan na ka, lima ako. Pagnakan dati, ay. Naglamis ti pagbagay niya. Oh. Sit down. Ay, pasaya na lang ate ko. Medyo nakatila pa ko, ay. Okay. Yo. Mayatay. Guys? Ah, kaya pa, ay? Lamis. Adu pay akasen ta. Ano ba yan, nakataan? 40 pay. Kondisyon kita, Brad. Madi mo lang nagkatulya. Madi, ah. Umpay, umpay, marinak. Bagay ko, eh. Upay, ah. Bye, bye. May nakadua ka, oh. Kaya, kaya pa, ay? Tartakam, ah. Nagpayag mo nga. Ha? Kondisyon ka talaga, ah. Un, ah. Urawan sinardeng, ano kaya mo? Tartakam, ano ka? Mapag-surrender na ka, mabungak mo. Uray tayo nga tapapa na, saksakay. Kaya, uray tapapa na, guys. Naman ka, di lang ito na, ano, martaw. Hindi pa nagtilaing ti dilak. Oh. Nagtilaing ti dilak, oh. Malinaw. Tingnan ka raw. Yung maayusin, nagkaraw ka mga. Taka man, eh. Siyempre, kapag baka dabo na, oh. Baka sumampo di todo. Nagpayag mo ating agungapay. Lakad. Nagdadaan. Pababa. Oh, kung pa siyempre, ma. Yamati sa akin. Takkel ka ron. Kaya mo kaya. Pang may sasalok sa lang mga tumakaod na na. Ngarod. Alon to kay palpasada ko. Banat na banat. Kung pisang pram. Lang. Sexy ba dito? Ay, bay. Masilang. Oh? Veterans ba tayo? Veterans, napakaod-kaod mo pa niya. Oy. Magraw, pwede ba ya? Kaya ko, tama. Rice mill, di nagapang. Hop. Sultan George. Hindi na ka mo ta, ah. Hindi ta sigi mo, ah. Wala kang sumakit sigi tayo. Nay. Ipigpigil kami, guys. Nay, napastan di kay. Sige, bangir. Kung malalay ata, baka maputlog. Tatang. Okay, alakit sakaw. Oo, hindi tayo. Kumunin tayo, sumabot pa. Babay ka mo kitan. Ano, kayo, pay? Kulay, boy. Kusog kayo, pay, ah. Rumor, rumor talaga arakan, boy. Oh, ito ka na, ito. Na nga to, bay, to, ate, am, diba, Sino ba to? Ito. Wala daw. Ni, madi na makakaon na eh. Grabe, pagpakita kita. Yung subyaw, ta makapulsa kayo. Tindi kayo mo, sub kayo. Sub tayo, sa budo-budo dito. Sauce, so. Naglalalat no nga din. Dama alcohol, digos. Malapit naman. Daw, ako yumain. Nambet nga agakas. Ito ay. Karangga sa kadua na eh. Kaod na kaod. Dua sa lang mo, magkaod na. Sila. Damdama ka, wala eh. Kamato na lang sa tal. Hangin na yung nagbatti. Ito na niya matasakay. Natakam ti vitamins na atin. Ha? Vitamins na. Glus, glus, glus. Ang grisati ko, ah. Bumatay ti vitamin. Vitamin. Viagra. What? Ingat ka. Hindi kang baw, yo. Gusto ka mong baw, pangit eh. Sambra-sambra ka ba? Kaya, boy. Madilim na wigan ka. Apay ngamin ko, ah. Pasabat ko, ma. Pumunta lang ata, ano, eh. Puno lang ata, eh. Sa akin. Manay, Jai. Hindi mo, eh. Baka yan, hindi kami man, Dimsay. Okay. Huh. May tagpalingiting. Aray. Wala na pang-aran ko, naglakas. Yan, kaya pa yun, guys. Ati, paadam nga kapoy ti bagay. Siyempre, amo mo na ano yun. Dito mo, Koy. Sika lang mo ito nakapsot. Laga mo na din siya, eh. Ato ti kamdat ta, ah. Baga mo kayang pa, eh. Kayang-kaya. Hindi mo pa'y may ngaton, may. Kasi ano mo, may ngaton ka na laing. Tapos pa. Oh. Nice. Tawag lang, ma'am. Pero, pa, ang libas tayo duwa ka ban. Ang libas. Why? Kita ba, makakasi lang ang kita. Malay mo no, kuha, madi pang madi magpainaw. Hindi na nagpainaw mata. Nagpainaw mata, kapilitan. Basta. Yun, ang imbes nga may sakit sa balay. Lupit ti bibi na nga akong pagdya. Paratak ka. Tara, yun ka, da. Sa bilag lang. Nice. Gusto, eh. Ayun na. Ano mo ti kayam nga masakit ito? Salda. Depende, ah. Yung gano'n. Sa ke, kaya na ke, 500. Nice. Dere, nasa kaya. Pigsakit, eh. Sige na, pigsa ka mangan. Basta na yun na sila. Dangas ka pala, amoy. Pigsa ka mangan, dapat ka trabaho. Ayun, ah. Bawi-bawi mo lagi, Jake. Ano, madi mo, lugi nagpapaobra. Paobra kanya ka. Pas, pas, pasitaw. Wala. Paskil ko naman. Ini, dagdag mo ta siso. Dagdag mo timbang. Oh, ni, di na may bagbag, ah. Puno ka na yan, ah. Sa kanya, ah. Sorry. Ay, nagluto pulutan na. Tama lang, kaduto nga sa kasin doon, eh. Bisin nabat tayo, eh. Apano, eh? Yung malama, di nagpasublat yung mata. Nakakondisyon, eh. Kondisyon mo lang ata. Naiwan na kita, eh. Arak. Nakondisyon, may tisigo na. Nagdama, hindi ka tata, hindi makapagnan. Hop! Dabot na. Nasarukod na no bigat ata. Adi makayala, sabi ata, oy. Di masitapok na. Tignan. Ang hirap, makapabutag. Sabi ng tabok at pala, eh. Karton. Karton. Ay, di siya, ewan sa ako, dahil. Bawas sa ako. Bawasan talaga na, eh. Uy, pang dua sako pa yata ni. Ang gatoy sakot ta. Uy. Naruno ta pa. Dua, Dimsay.